Svi žele biti Cary Grant. I ja želim biti Cary Grant, reče Cary Grant i živ se izjeda, jer nije to što jest. Kako se postaje Cary Grant, pita se Cary Grant i tuče se po glavi. Kako bi mu ovo odgovorila, kako bi mu se javila. A glava šuti, nema što reći. Jer ni ona ne zna da je glava Cary Granta. Zna samo da je glava, da se budi i da spava i da se okreće kad neko vikne hej, Cary Grant, kao da jest to što nije. Sad kad se skratilo, postaje čudno živjeti. Daleko je odjedno blizu. Ne možeš se načuditi kako se to približilo. Kako se to spilo. Kako to nisi spriječio. A natrag nema. Nema natrag, samo naprijed. Prema kraju koji čeka. Kao slika čeka, ne kao stvarnost. Čak i sada, kad se približilo. Kako bi se s tobom slobilo. Hvala. Kula na pijesku. Odjednom sve se srušilo. Dugo se pripremalo, na očigled pucalo, ali kad se srušilo bilo je odjednom. Nepodnošljivo, užasno. Dok stoji, makav poput kule na pijesku koja je napukla, i dalje je nada. Ali kad se sruši, svršeno je. A onda vidiš kako se rasuti dijelovi ponovno sklapaju u novu građevinu. Novu kulu na pijesku. Za tebe. Tvoju. Ono čega više nema. Komandantski. Sad živim s onim čega više nemam. I to je čudan život. Nije nesretan jer ne žalim, ali ni sretan. Nešto je izgubljeno. Ali veselim se tome što je bilo kao da još postoji. I sad, kad je nestalo. More se prostire u daljinu do neba s kojim se spaja. A u sredini barka. I nas dvoje u barci. On peca ribu, a ja ga gledam. I to je sve što mi je potrebno.